Reka tubaramutse cyane abakunzi bo kuri Art Burundi. Nibaze komeze neza kandi mukomeye. Twishimana namwe umwanya ku mwanya, twishimana namwe no kubereka ibyiza by'u Burundi, twishimana namwe mu kubabwira ndetse no mu gutakagiza bimwe mu bigize Uburundi bwacu. Haba harimo ibibanza byiza cyane bizengurutse igihugu cyacu, hagati mu gihugu ndetse nyuma yaho. Aho twavuga cyane igihugu cyiza cyacu cy'u Burundi umaze gucinjiramo ikintu gitandukanya n'ibindi bihugu, utangura kumva agahumuro keza, akayaga keza kavuye mu biti byiza cyane biba bihari mu Burundi. Aho igihugu cyacu cy'u Burundi kitambaye ubusa, aho kenshi bakunda kuvuga ati ewe Burundi urambaye. Nico gituma tubabwira ati Burundi bwacu, Burundi buhire, Imana yakuduhaye ikudutungire. Na cyane murabona ahantu tuko turagenda ni mu karere kari hagati mu gihugu, mu rugendo shuri tuko turagira n'abagenzi banje ndetse n'abandi bantu tuba turi kumwe batandukanye. Twashoboye kugendera ahantu hatandukanye. Turi mu ntara nziza cyane yagutse ya Gitega. Urumva twagiye Igitega, ubu tugomba tumanuke tugire ahandi hantu bitwa Imuramvya, tugire ahantu bitwa Mwijenda, Imwaro, aho na cyane mubona ngaha neza na neza tugeze, murahabona ni Imwaro. Tuko twegereza ahantu bitwa ku Gasumo ka Mwaro kugira ngo tubereke kombole abahazi baboneka ariho turi, ababyibagiye bavyibuke ko haba icyo bitwa Gasumo ka Mwaro, abatahazi nabo bamenye ko aho hantu habaho atari by'imbeshere, hari abahazi mu bitabo. Niyo mpamvu tubabwira ati mugumane natwe kugira ngo dushobore kugenda dutera imbere kombure mibi bintu muri urugendo shuri. Kumbura hari icyo bifasha, kumbure turiga ahantu haba hagiye hatandukanye, turiga mu bibanza biba bigiye bitandukanye, turiga uburero babigiye bitandukanye. Kumbure tuzatubyiga bukebuke uko igihe kizoza kiragenda. Murabona aha turi ni ku Gasumo ka Mwaro. Murabona amazi yaho ni ahantu hafite akayaga keza, n'ahantu haguma hatoshe. Kumbure novuga ko aka karere kose turimo, kumbure mu ntara nziza ya Gitega, n'ahantu utazomenya ngo ni muci, utazomenya ngo ni mu mvura. N'ahantu haguma hatoshe, izuba rishaka rigume ryaka, ibiti byaho, ibyatsi byaho biguma bitoshe. Murabona mwihweje hariya hakurya n'ahantu hari imirima myiza cyane yigizwe isi yambitswe n'ingano, ubushaza, hamwe n'ico bitwa ibiraya. Murabona bijya biti byose, n'ahantu heza cyane. Rero muri bimwe twagiye turaba, twaragiye twihweza ibiti babigiye bitandukanye, ibiti bigizwe n'ubwoko butandukanye. Twarabonye ibiti bitwa imikartusi, eucalyptus, amashayi gifaransa. Twaragiye tubona ibiti bitwa amapinusi. Twaragiye tubona ibitegwa, ibiraya. Twaragiye tubona ubushaza. Twarabonye ingano n'ibindi bigiye bitandukanye. Abantu twagiye tuyaga bagiye batubwira uburyo ibi bintu bitegwa, igihe vyera, mbe muci kubera iki ahandi mu bundi burere ndetse mu bindi bihugu mu gihe cy'izuba atakintu baba ariko barahakorera, kubera iki twebwe mwaka karere ko mu ntara yagutse ya Gitega uburimyi buguma mugenda bubandanya uko byamye atakibazo na kimwe. Bavuze ko igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi kigizwe n'amasoko y'amazi, kikijwe ndetse n'ico bitwa akayaga keza gashobora gutuma igiterwa naho kitoronka imvura gishobora kubaho kubera ku kayaga keza. Nizera ntakekiranya ko abantu bo mwaka karere nabo nyene baba bayeho neza. Niho hantu hambere twabonye mwaka karere, niho hantu hambere twabonye ushobora kubona umutama n'umutamakazi ashobora kuba amaze imyaka myinshi, ashobora kuba arenze imyaka 80 akigenda agikomeye ataratora agakoni ngo agendereko. Urumva aho hantu n'ahantu heza cyane, hari ubuzima bwiza bushobora gutuma umuntu ashobora kuramba. Nibiki rero bikora bituma aba bantu bari mu ntara yagutse ya Gitega baba baramba cyane. Tuvuga Imwaro, Muramvya ndetse Igenda, baba bafise uburambe, kumbure baba bashobora kuramba cyane gusumbana cyane no mu bindi bihugu biba bituzengurutse hirya no hino. Bamwe muri bo batubwiye ko ari ikintu cyiza babigiriye
ikiza gituma ivyo bintu bibaho, ikintu gituma ivyo bintu biba nuko icambere kimwe ata musi bumva ngo izuba ryabaye ryinshi ngo ribababure. Urumva aho n'ahantu heza cyane, ariko izuba riraka, ntago izuba ribababura, n'ahantu hafutse. Icya kabiri, bajya neza, bajya indya ndundi, indya kavukire, nico kintu gituma baramba. Kandi igikurikiye barakora, bagakora cyane, nico kintu gituma baramba. Ikigira gatatu, muri rusange novuga ko akarere barimwo n'akarere novuga ko bidakunda ko kazamwo ingwara nyinshi, kuko haba hakanye, haba hatuje, nta byotsi by'ama industry, nta kuvuga ngo hari imiduga myinshi, nta kuvuga ngo hari ibintu byotuma ivyo bibazo byose bitangura kubaho. Ni isi nziza, ni isi rimwa, n'akarere kagendwa, karere gafise umutekano ukwiye, niko no bivuga, n'akarere novuga ko kaba gatandukanye n'ubundi burere bwose buba butuzengurutse. Niyo mpamvu rero tubabwira ko muri rugendo shuri turiko turakora mwa kuno kwezi, bizorangirana n'itariki imwe y'ukwezi kw'indwi, aho tuzoba twinjiye cyane kwibuka itarike Uburundi bwikukiye, bukaronka intahe yo kwikukira, bukagira ijambo, idarapo mu Burundi rigahungabana, ko na cyane cyane twari tumaze ibihe byinshi cyane tudafise intahe yo kwikukira. Uwo munsi w'itariki imwe y'ukwezi kw'indwi niho twashikirizwa intahe yo kwikukira. Rero mukomeze kubana natwe, mukomeze kudushigikira, mukomeze gukurikirana Art Burundi. Izobagezaho ibintu bigiye bitandukanye, ibanza by'irato bigiye bitandukanye, tuzobagezaho tumenye mbe Uburundi butunze ivyahe bikoko by'iratiro, mbe ibi bikoko birezwe gute. Aho se tuzogenda tubashikiriza ati mbe umurimyi wa kino gihe ariko abyifatamo gute, ndetse n'umudandaza wa kino gihe ariko abyifatamo gute. Tuzomenya mbe umuntu atadandaza atanarima wewe ariko abyifatamo gute. Mukomeze guhezagirwa ego na Art Burundi, aho twababwiye ko haza kubaho umwanya w'ibibazo. Dufise ibibazo bishika bitatu. Icambere kiravuga ati kuva mu Ibujumbura neza na neza gushika Imwaro, kuva Ibujumbura gushika Imwaro hagizwe n'ibirometero bingahe. Ico ni kibazo ca mbere. Ikibazo ca kabiri, ubushaza bwerera ku mezi angahe, umurimyi akibutera hogera aha burya akabwimbura ku mezi angahe. Ikibazo kigira gatatu, ibiraya navyo vyerera ku mezi angahe. Nuko mukomeze kubana nacu, umuntu aza kwishura ibibazo araza kuronka agashimwe kandi ntaza kwidoga. Murakoze.